Selam YouTube severler. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün baş belası şu fanların ses problemlerini çözeceğiz. Bakın şimdi çıkan sesi göstereyim size. Evet. Yeterince duyduğunuzu düşünüyorum. Bu baş belası sesten kurtulmak için şöyle bir sıvı gres var bende. Yapı marketinden aldım. Bununla o fanı temizleyerek tekrar yerine takalım. Zamanla bunlar olabiliyor. Gayet normal fanlar için. Toz kaçabiliyor içine. Rulman olmadığı için bunlarda direkt metale bağlı olduğu için böyle zamanla ses çıkarabiliyor. Şimdi bunu sökelim. Beraberce temizleyip tekrar yerine takalım. Yani bu ses geliyor diye fanın bozuldu demeyin arkadaşlar. Boş boşuna paranızdan olmayın. Sıvı gres aldık arkadaş. Paramızdan yine olduk diyeceksiniz ama o aynı konu değil tabii ki. Şimdi önce şu Z eksenini biraz yukarı alalım. Onu da gösterelim. Ses bir süre sonra geçiyor fakat bu ilerleyen zamanlarda daha kötü bir hale gelecek. Tecrübeyle sabit. Önüne geçmekte fayda var. Evet, bu kadar yeterli. Buna da yapacağız. Bu da çalışmaya başladığında kendinden geçiyor resmen. Kafa beyin bırakmıyor arkadaşlar. Bir adet sıvı gres. Bunun daha güzel markaları var, VD40 gibi, ama ben bunu gördüm. Yoktu VD40, VD40 neyse adı. Bir tane de fırça lazım. Çok aşırı sürmeyin. O da zararlı. Evet. Çıt yok arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunun montajını yaptım. Tekrar. Şimdi geldik sıra şuna. Bunu da diğer fan gibi arkasındaki etiketi çıkartıyoruz. Evet. Gayet sessiz. Hadi ama ya. No, God! No, God, please, no! No! No!
Yapıyorum. Operasyon tamam. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.